Dagos ng pigserbihan ng demand letter kan personahes kan Social Security System ang total na 8 establishmento di negosyo sa syudad nin Tabaco kasudma kan gibuhon ang pagbisita na parte kan programang RACE o Run After Contribution Evaders. Sigun sa ahensya, saro ining kampanya laban sa mga negosyo na delinkwente o nagpalyar sa pagbayad kan SSS contribution kan sa indang mga empleyado. Dugang pa kanahensya kung susumahon, lampas sarong milyong piso ng kontribusyon, anday na itao kan 8 establishmento na dapat kuta pakinabangan ng lampas sang gatos na empleyado. Pero yung nga, ang sinasabi natin is the effect nitong operation natin. For now, siguro ang makikinabang is mga 100 employees, but with the ripple effect of this program, mas lalong malaki po yung magbe-benefit dito sa operation natin. Pinagduunan sa nakanahensya na bako sarong kampanya ang RACE para takuton ang mga employer, kundi sarong lakdang para ipagirumdum ang mga inikan mga mandatong benepisyo na dapat itao sa mga empleyado. Ando na yung lahat ng pakisulat. Nakiusap kami, nagmakaawa. Pinadalahan ng letter na medyo nakakabagpas damdamin. Yet, wala silang ginawa and they have not taken any action to contact us despite our repetitive demands. Mientras tanto, apwera sa mga employer na nagpalyar sa pagbayad kan SSS contribution kan mga empleyado, padagos manan sa indang monitoring sa mga insidente nin paputol-putol naman na pagbayad sa kontribusyon. Magin sa mga employer na dainanggad ipinarehistro sa SSS an sa indang mga empleyado. Pagirumdum kanahensya, bukas an sa indang mga opisina para mag-ako nin mga siring na reklamo. Sa mga maut ma-check an sa indang kontribusyon, pwede inimahiling online sa website kanahensya na sss.gov.ph. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.